Yeej tsis tau paub, tej ua num tej tsis tau mus na, tsis yog saib saib cov ua num tsis tau paub. Zoo sab peb cov zos num qaab mas. Txheej cawv dab tsi ne? Txheej cawv dab tsi ne? Txheej cawv dab tsi? Pem xij ntawd ces thaum dej qab zib ntawd ho. Nej tsis pab ces peb tsis lom zem. Qhib tag os. Yog tus twg ntsej ntau qhov ntau zag rau tus pab xov kaj tus nyob nej li yus muab yias.